Teapu ngaolan üwangpa me, Kohima me, Old Minister Hill shong me, naoya ja liyange tüoyangki she iyangki, hard work napnang hatüopa basketball wonne ngaipu naoya, hatüopa ünyi yepu ngohpu, hatnyoi nap, hatüopa minister, Old Minister Hill shong me, hatüopa Goa shepu Ringwell, hatüopa shong me, yonge menge, mete satyange kahta toipu meimei she suspect ne menge, hüke-e toiyange ngohpuyang she ipu hatüo jaine tamnang. Ünepa-o hatüopa tangme police lan-e yonge investigate ne mengnangki shinangki. Ünepa jam üno hatüopa police lan-e janpa iman-e hatüopa clue jao angpe hatüopa yong meiye investigate ne menge yong mei ku she teleiyange hatüopa aoyinne toi ape hatüopa iman-a pholak. Ünepa jam hatüo lipu noksa kahtalan family hüyange lipu nyu hatüo te justice pha tamlak she police lan-e janpu hatüo jaine tamnangki. Nishepupa ngaolan me Phom People's Council hüyange jam üno Phom Student Conference hüyange üno Phomla shepu, Phomla sha teman-e KNSK she ipu ne ipu ta Phom kahtalan-a Phomla she inang. Teman-e hatüopa nyuyonglan te, nyuyong naoya khongkümpu shepu te sheko te, teman Konyak ikhama KNSK she inang, Phom ikhama Phomla she inang. Hatüopa-o shingne tamnang. Hatüopa lan lili organize ne mengyange, hatüopa sha tao iyang phei lan lüm, hatüopa association lüm me contact ne mengyange, iman-e woiyange hatüopa solidarity program menyihpa, menyih hongnyihpa, hatüopa kali teppe toipu hatüopa Phom naoshe nyi, hatüopa Longleng hei üno hatüo Aoching nyipa me toiyangki sheyangki. Hüke toipu-a iman-e kali noipu shane yejepa, nyit te tepyang phei ümi-o ngohpuyang she ipu jaine tamnang. Hatüo yonge suspicious yang she ipu ngenang. Hangne she kema, hatüowa kali sha yejepa kahtao tepyang pang she, nyit me-o ngohnangki she, tiapu ngaolan me ki peinang. Tüo jingne she hatüopa-o jaine tamnang. Hatüopa me, an lipu naoshe ja te anpa, ünepa jam, ülaopa, ishempa, iphei jam me lipupa te üno, Chingloi Phom she minpu ngenang, anpa Phom hüyange Chingloi Phom. Imnyi lipu te, imnyi te wangshem haowe, menyih hatüopa Longleng jing local ground me program üyong ngohyangki sheyangki, sheyange iman ipu-a hatüopa victim family, victim sha hatüopa maya phao jayange, shangshih haopu nok she ipu ne ilak teman ngao me, hatüopa nok sha kahtalan te justice phalak jingne she, hatüopa sha hümipe i shopu, hatüopa organization lan lüm me conduct ne menge hatüopa program üyong ngohyangki she ipu hatüo jaine tamnang. Hüyange hatüopa ground me jempu public demand na hatüopa sokali kahtalan te yonge meiye investigate ne menglak jingne she, yong meiye hatüopa naoshe nyi lipu te kuhshitlak jingne she, investigate she ipu te teman Konyak ngao me kuhshitpu shilak ne ngaipu. Üno comments me hahke lak-e, tüo numan-e teipu comments me nyanpa, i hisap me kuhshitpu shilak ngaipu hatüopa naoshe nyi lipu te kuhshitlak jingne she authority lan te, sokalipu üji üyonglan te, hatüopa me lipu noksa victim families nyi te justice phalak jingne she iman-e demand ne mengki shepu hatüo ome jaine tamnang. Lümshepupa ngaolan me Dimapur Niuland me jeiyongpa naolipa inao wangpeng tapan phei me ngao ngoipu, hüyange jam üno inao üha nyi, sheko ja netan ja, hüke-e, ame te toipuyang she ipu hatüo jaine tamnang. Hatüo hangke toipu shi, hatüo hüke toiyange, hatüopa accuse toipa kahta, hatüo Niuland me ngohpu ching council lan tangme i surrender ne mengyangki sheyangki. Hatüopa hangke toipu shi wante, i sheko Assam te ye mah te phei me, hatüopa i jeyongpa, hatüopa toipa kahta, inao te i sha ngohpu ümei nyamnangki she iyange inok me shilak jingne nyikyangki sheyangki. Inao jam no i sha ne yejepa, iha nyi-o yahyange inok me shine peiwante, imanpa me hanghe ngaiya pei tüopa investigate ne mengyang phei me, hatüo tao mu i phalak, hüke-e, hanghepa jingne toipu hatüopa man jing ok hüyangpoi hüke-e. Pümne nyükyange, inao hüyange inao üha nyi sheko ja tan ja. Üno toipa kahta, ite, wangpeng ti ja ngoi ngohnang shinang, ünepa jam üno. Lipu inao, i toipu inao te wangpeng town phei nga, üno hatüopa iha nyi hüke toipeang she ipu, hatüo china tamnang. Peli shepupa ngaolan me Yimkhiung Tribal Council lan-e, hatüopa, phaolan, political group shinang hatüopa, hüke political group shepu hatüopa, phaolan she ipu ne ipu, hatüopa phaolan te Yimkhiung me ngohpu, pheilei yengkheipu lan. Üjoi nang ya, üyong nang ya, ao ja tang mo, tax yeshailak, ngin yeshailak, she hatüopa council lan-e hüke-e pen ne mengpu ngenang. Hangne she ima, hatüopa Yimkhiung me ngohpu Naga kahtalan, hatüopa business meiye smoothly running ne menge meiye linglak jingne she, iman-e hatüopa step, yonge wongnangpu step, hüke yahpu ngenang. Iman-e aohipa group, teman Naga me group mapu ngohnang, tüolan group ja tenhoi iman-e ngin khao jao iphalak. Hatüopa Yimkhiung me ngohpu council lan-e hüke-e step yong hüke-e yahpu numan to china tamnangki. Nga shepupa ngaolan me, Chümoukedima me, Solopi she minpu jing me, yantam me weang phei nok, hatüopa iman-e suspect ne mengpu short circuit shinang, English ngao me, hatüo teman ngao me, hatüo awi. I ngohnangpu tao hao kema a ngai, ki hao kema a ngainang tüo ki, haopu jingne ngaipeang she iman suspect ne mengpu ngenang. Hatüopa nok me ngohpu, teman hoijao nok jannangpu gas cylinder nyi te ngoiye phüpyangki sheyangki, sheyange jam üno hatüo a. Tüo a meilak gari, fire brigades lan peiyang phei me, hatüopa a mei okyangki sheyangki, sheyange hatüopa nok shupu me, lakh 4 tamnan jing shupeang she ipu, hatüopa china tamnang. Hatüopa a shupu-a menyih, taphei nyit October nyih shupeang she ipu hatüo china tamnang. Wok shepupa ngaolan me, Assam me, Nagaon she minpu nyoi ja me, yoipa-e yoiha, wangpeng 13 ngoipu naoya te, phunge ngampu toi lingpu jingne she hatüo me nao aowe ngaipeang she ipu hatüo china tamnang. Hatüopa hangne she wante inyu, ülaopa chingshao ja te taitai ngohwante ipa-e, yoiha te phunge ngampu toi lingpu jingne she, hatüopa hüke pregnant ne menge ngaiyangki sheyangki, taowa hangke she wante ünyu, inyu jam üno hatüopa jing mepu lei yewante, ngoh ngoh wang leke ngawok ngohyang phei me hatüopa naoya, iha, pregnant ne mengpu hatüopa symptom, hatüopa ngeyangki sheyangki, ünang te-ei üsham me, leipu jam phaipu leipu kihpu hanghe kihpu hükepu, ngepu jingne she inyu-e, hatüopa police lan te inform ne meng ipa phoyangki sheyangki, hatüo case me jam, court me jam no case hokke peipu jam, la peipu jam no hatüopa, ipa life imprisonment she inang hatüopa, mali mali she i jail me ngohlak sajai phayangki sheyangki court lan-e, ünepa jam hatüopa ihao no police lan-e ipu-a, naha ja pu teke she ipu hatüo china tamnang. Tat shepupa ngaolan me, Enrique she minpu hatüopa singer numan photo me ngeklak hatüopa, Mumbai te concert phalak jingne she ngai nyih, nyih nyi jingne peilak she ipu hatüo me china tamnang. Teapu ngao halan.